My people, my people, look at how the mighty dey fall. Look at how Yul Edochie don pieces himself for ground to the extent wey he reach carry him zuzu reach the place wey Queen May legal team dey. My people, make una dey see matter o. Make una dey see matter. Yul Edochie carry his display go where our beautiful royal Queen May legal team side dey. This is the height of a desperate man. This is the height of a man wey e no even get control over himself anymore. Can you imagine? What a shock. This one na heavy embarrassment, disgrace for him papa side. Ciao, Yul Edochie. Yul Edochie. When they say you be stubborn man, no be say make you dey do things like this. Some people use their stubbornness to achieve good things. E reach your turn, it is the opposite. My people, I wan greet each and every one of una first of all. Welcome back to my channel. Na Hot Kongosa gist be this. Thank you so much for your support, your love and your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please don't stop. Continue praying for her. And if today be your first time, I beg of you, like my video, share my video and subscribe. I do really appreciate una, all of una here. Tori wowo. Ah, my people, my people. Yul Edochie desperately, make we call am with him name. Him go ask him papa make he help am. Say there is something he is pursuing. Na so him tell him papa. Una know say Papa Pete Edochie no dey question Yul Edochie. Everything that Yul does for him papa eye and face, it is the exact and the normal thing. It is the right thing to do. Your grown-up son, wey don dey enough to carry more than how many women, e no go fit cater for his own responsibilities. Papa Pete did not even ask Yul, "Why do you need the money?" As him tell am say he need money, na so Papa Pete draw check give him son. Ngwa were. Na this thing na im make Saul, Yul Edochie, come spoil like this. This over pampering na im make Yul dey the side wey im dey. He has not been able to do things on his own way. My people, make una listen to matter. Na so Yul Edochie carry money wey im papa give am, call Agadina Wine Baby, tell am say im dey go on a mission. Make Judy Austin no wait for am. Judy Austin come dey think say Yul Edochie dey go find another woman. Una know say that one, insecurity gon kpai am. She no know anything, if not be to dey left with Yul Edochie for back, bumper to bumper. Insecurity wan finish am. Yul tell am say make she no worry. Say when he come back, he go detail her. The reason why he no wan talk am too much na make things no spoil. But make Agadina Wine Baby know say he is going out for good. Oh, something wey go better two of them their way. As a matter of fact, once he finish do wetin wey he wan do, surely, surely, all this noise, even the court one o, the any kind of matter, they no go even get hand again to continue. So Judy Austin that side, her mind come relax. As Yul come promise am say he dey go for mission to better the things wey dem get with the law, he dey go amend am. Can you imagine? Nigeria dey corrupt, quite sure, but no be to this extent. Yul Edochie, you cannot amend anything. You never reach, you never get that power. They never born you well to amend things wey you don spoil to this extent. They never born you well. Na so Yul Edochie, he don tey tey contact with three guys. As I hear, people say one of them na one of him aide in the industry. He tell am say dem go follow am go do something. And that aide for industry, as in onyeozi, messenger, he come think say na normal movie wey dem dey go act, as in other shooting wey dem dey go shoot, not knowing that Mr. Yul Edochie, e get him own plan privately for them. Can you imagine, my people? This man wey we talk say he no dey sleep, na so him mind go dey go up and down. What will he do next? What can he do next? Na him don put am where him dey so. If Yul Edochie has been applying this energy wey him dey carry, dey plan, all this kind of plan, dey do am good things with it, his life for better. Because the whole energy is applying it wrongfully. He is using it in a wrong way. The side wey no suppose to put strength, na there you dey put strength. Wey Queen May don move on already. That is my own greatest surprise. All these things wey Yul dey do, he is doing it for woman wey don move on already. And nothing spoils a man ego when he know say the person wey he want even, the woman no dey even get his chance, his time, no dey look am for face, no send for am. This is our queen for you. Queen May no send for Yul Edochie today. Yul can go up and down for less she cares. Her life is far better now than when she was with Yul. So how will she focus on a man that all his aim during their stay together na to bring our queen down? No, e no fit happen. So Yul Edochie doing all this, e dey focus, the circle, the bone of contention na Queen May. Make him see how he go do, make him show Queen May say at least he can get power. Which kind of power? If you have power enough, go and do the needful. That is where you will go and measure your strength, your power. No go measure am where your strength no reach. My people, make una hear matter. Na so Yul Edochie carry the three guys, dem enter car, dem go. One of them come dey ask am for road, say, "Oga, where we dey go?" He say, "When we go reach there, don't worry, you people will know. But first, I want you to tell me how much you will collect for me for this job." They no know the job wey you dey ask them to do. And you dey tell them say how much. Dem say, "Oga, we no know. If na for shooting, you know the price." He say, "No, no be shooting. This is my private personal job." Na so he tell them for inside car. He never tell them before. Oh God. Na when dem dey go, he say na him private personal job. So e no get anything to do with shooting. He wants to know how much dem go collect am. One come bill am one time, say, "Oga, no send, country rough. I go bill you like this. Me, I dey here to work. Any work na work." The other one say na Christian. Oh God. He say he be Christian. No be every job wey he dey do. Say if na shooting, he dey inside bed, as in movie, shooting movie, he dey inside. But if na other things, him hand no dey, he must know the job. While the third one come tell Yul Edochie say he dey with Yul Edochie, make Yul put the money for ground. So two of them, one no agree. So that one wey no agree, Yul Edochie was not happy. Him mind come dey disturb am, say, "Why you no agree? I choose you because I feel say you get strength, you confront things." He say, "Yes, Oga, but na when I dey do movie. Apart from movie, I no dey like do anything wey my hand, I no go dey happy with my God. If I go church, how I go talk to God? If na movie, anything wey una tell me I go do, I know say it is fiction, no be my real life." Na him Yul tell am say, "Okay, take this job as if it's fiction." He say he no go fit take am as fiction because he no know wetin be the job. Another thing be say he no wan put himself into bad thing because him mama don old dey for village, and na only him him mama dey rely on. My people, una dey hear matter? Yul Edochie come dey worried. Say he no fit continue to dey carry that guy because the guy was not happy, as in the guy was not okay with the mission. And Yul never tell them the mission, but two don agree. Una know how Nigeria be. The other one, they say they no send, any job na job. As far as Yul will pay them. And already Yul don collect money from him papa. So while he was driving, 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 at some point he stop. He come ask this other guy wey no agree again, say make the guy tell am true. True, true, say he no wan work the work. He say he go like work with Mr. Yul, say he dey respect am. But if Yul never still tell them the job, he no go fit do the job. Because na one thing wey he promise him old age mama. Say anything wey he do, he must dey sure say he go dey proud of wetin wey he dey do. If he no fit dey proud of wetin wey he go do, he no go put him hand because he go hurt him mama. Him mama don too old and na only him him mama born. My people, when Yul come hear this one, he come realize that he will not be able to convince the guy. So he now stop the car. He tell am say, "Ngwan, we go see." He carry some just change money. Tell am say make the guy enter bike. The guy come thank am. The guy come go. So the guy did not know the kind of job wey Yul Edochie and the other two guys dem dey go do. Una dey see this matter, at times, make you carry your hand clean. Make you put your hand clean. The guy talk am say he no go do him mama, make him mama just dey disappointed in him. Lo and behold, the two guys dem wey dem agree with Yul Edochie en route where our beautiful royal Queen May legal team chambers. Can you imagine? Wetin wey you dey carry two unknown guys to our Queen May chambers? Make una dey see matter. Tomorrow people go talk say Yul Edochie is a pastor. He's a pastor. He dey preach God. Help others. Help others, my foot. Man wey dey plan things like this, tomorrow go come drop motivational quotes, and people go still dey believe am. Ah, this life no balance o. E no balance at all. Na so Yul Edochie, my people, my people, as dem reach Queen May legal team their office side, him tell dem say na here wey him go stop. Him comot one bag, show dem money. Him give dem some money, tell dem say, una see these pictures? Him come give dem Queen May legal team their pictures. Him give dem the address of the office chamber. Him tell dem say, you see this story building? Him give dem the number. Na there dem dey. At this time, nobody dey dey for office. Wetin I want make una do be say, if una enter, una carry this lighter, una burn every document. Una make sure say e burn well well. If dem dey shout say fire, fire, una make sure say una jump comot. That is una only mission. Una burn every document. I no wan hear say we no burn everything. At this time, nobody dey for office. Can you imagine? Yul wan burn proof. Oh God. Yul wan clear make Queen May legal team no get anything to use when the time comes. Can you imagine? So that when 15th go reach, dem go postpone everything for his own advantage. And like you know, Naija investigation now, Naija investigation, dem dey sweep am under the carpet. The next thing, police go come tell you say na people wey dey hungry, dem come break your office. That is all, shikena. Yul, his own be say, anything wey him go do, make him put an obstacle, make Queen May no see way him go do am. Can you imagine, my people? Na so the guys dem tell am say, "Oga, give us the address well, we no wan make mistake." Him say, "Yes, I dey give una the address well." Him write am down, everything. Tell dem say, "If una go, una carry hoodie, una carry cap put." One no been carry hoodie, Yul go for him boot, go collect his hoodie. He dey get like three, four, five different different hoodies. Give am extra cap. Say na only these two things una need, una enter. Nobody go ask una anything because that building is a busy building. There are many offices inside. So everybody dey mind him business. Una just enter, do the job. I'm here waiting. My people, people wicked o. People their mind, so many people their mind dey for back. Dem go dey come here, dey pretend on the medias. Na so the guys dem jump, dem say, "Ah, no be big work. Dem don do work wey plenty pass this." Yul come shout. He say, "Eh? Una don do another work wey plenty pass this?" He say, "Yes." Then na him Yul come say, "Chow, you people are my best candidates. I get other job for you guys. This one na just testing." Ah! Na so dem enter story building o. A big one indeed. Different different offices, different different chambers, dem full there. Yul don give dem address now. Dem enter. Dem no know say Queen May legal team, their own be say security dey dey 24 hours. CCTV camera, and no be the one wey you go put am, you no dey watch am. Security wey dey down, dey already dey up, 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 up. Dem dey watch CCTV camera because people wey dem dey hire offices dem dey na big big people, no be small people. I no know if Yul Edochie forget to tell dem that side of CCTV camera. As dem reach, dem put hoodie. Dem do as if dem dey knock door, make dem dey sure say person no dey inside. Nobody was inside. So one come carry something like knifey, knifey to press and force the door, make the door open. My people, as him put am so, the door on its own, alarm immediately start to dey sound. As dem hear the alarm, they were not expecting that because Yul no tell dem say alarm dey. Dem come dey confused. As dem come dey confused, other chamber, other offices dem dey there. Dem dey do extra job evening night, evening work stroke evening stroke night. So other office dem come hear alarm, dem come know say something no dey good. As dem comot, na so those two guys of the hoodie dem wan carry staircase come down. Na so dem shout because for their mind na people wey dey tiffy tiffy, dem wan come tiffy. Dem no know say no be tiffy people dem, na strict people dem wey dem send. Oh God, na so dem catch dem. Yul come dey wait, Yul come dey wait. Yul no dey see any smoke dey comot from window because the thing be say smoke go comot for window. Yul go know say e don start to dey do the job. Then he go come drive. Dem go come meet where dem plan say dem go meet. So Yul come dey wait. But while Yul was waiting, he come dey see people dey rush. Dey enter upstairs. Instead of people to dey come down, dey run say fire, fire, people dey rush, dey go upstairs. Him come dey worry say, "Ah ah, They must dey come outside dey run, say, "Fire, fire now." Why are they going upstairs? They no know say na when the alarm come dey sound, everybody, both the ones wey dey for first floor, everybody dey go upstairs to go catch the two tiffy tiffy dem. Na so dem put dem rubber one time for their body. My people, dem put dem rubber one time for their body, dem shout say, "Please, make dem no burn dem. Dem no be tiffy people dem." Dem say, "What?" As Yul come see one wey dem bring down with rubber, Yul zoomed off, carry car sharp, fast, fast. My people, him come drove out. Sorry, as him drove out, one of them come see Yul, him come say, "Na the person wey send us be that, dey go with him car." The people wey dey work downstairs, one was so smart enough to do what? Take a picture of the plate number for the backside. Oh God. And the CCTV camera wey dey for the area, for that building, they have a CCTV camera outside down there. Him come capture Yul Edochie car well, but that one don take picture first. Na him dem come carry dem, come dey interrogate dem, ask dem question. Dem come call Queen May legal team. Dem say, "Una dey here, una office o, people enter. Dem wan come." He say, "What?" As dem reach, they no know the guys dem. When dem come dey ask dem, na him come dey talk say, "Na our oga for industry." He say, "What? Which oga?" He say, "Mr. Yul. He carry us from industry. We think say na job wey we dey come do." Dem come dey cry say dem no wan kpai, say dem get woman for house. One say him wife just born twin. Another one say this December him go go marry him wife finish. So na money wey him dey find. That is why him take any kind job. And since the job no be to kpai person, na just to burn documents. The legal team shout, "Burn documents?" He say, "Yes." Na so Yul tell dem say make dem just burn everything down. My people, as they are saying it, they are recording it, witness dey there. Dem come check the car, the car now. For make Queen May legal team come dey sure, dem come call Queen May. Send the plate number of Yul Edochie car, everything. Queen May say yes, she knows that plate number. Say na the car wey Yul Edochie bin dey drive, wey when he come pursue am, Yul carry that car. Say she knows the plate number. So Queen May now confirm everything. Dem tell Queen May everything. Queen May say, "What?" Legal team tell Queen May say, "Small thing, all these our documents wey we don work with, our proofs, our evidence, dem wan clear everything. And there are some hard copies that we never even drop for Ikeja High Court. Surely na that one wey Yul Edochie mind dey inside to scatter. So that what? So that at the end of the day, we no go fit do our job." My people, now they don go arrest Yul Edochie. They don go arrest am immediately. Na Kirikiri wey him dey. Wetin wey we dey hear na say Papa Pete Edochie and him son Leo, they don cry. They don dey go find lawyer wey dem go see how dem go do am. But people don talk say this one, Yul Edochie, he must stay for Kirikiri. We no know if the patriarch go call people wey dem know Papa Pete Edochie and help am bail am. But the thing dey very tight for Yul. The thing dey very tight. But at the same time, in Nigeria, anything can happen. With all this evidence, I just want to pray and believe that Yul Edochie go get his own. But and it is so slim that the land is hungry. There is hunger in the land. Even inspectors dem dey hunger. So anything can happen. Una fit just hear say Yul don comot, and don't be surprised. And don't be surprised. But this one, make una see how life be. We thank God for that guy sef wey no put him hand inside. But Yul Edochie, why now? Why? Allow Queen May. Allow Queen May. If you no get anything bad for your hand, why you wan burn all documents? No be you talk say na you get right? Why you dey fear? My people, make una dey just dey judge this matter with una own self o. Me, I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. Thank you so much for everything. Na Hot Kongosa gist be this. I'll be back in a jiffy. Thank you, my people.